Pinter ya. Ora lah. Aja belum. Biasa, perkenalan tanah dulu lah.